Watée ka maté teuh singoh nan teungoh siboh. Tanyoe ka meuninggai teuh meuseu, ka tawoe bak Allah. Lagée syedara-syedara tanyoe ka geuwoe bak Allah. Nyan ubé-bé raya teulah geuh. Padahai gobnyan tieb malam na geujak beuet. Malam Senin na geujak, malam Lasa na geujak, malam singoh na beuet lom geujak lom. Dang-dang teungeut. Malam Hameh jak, malam Jumat jak, malam Sabtu jak, malam Minggu jak. Na beuet uroe geujak lom. Seumbahyang limong watée na, geuseumayang sunat lom. Geupuasa sunat na, dumpeue na, geumeuseudeukah na, geuboh jakeuet na, dumpeue na. Ék puas geutanyoe trok dalam kubu, watée tangieng nikmat han trok tacok, teulah teusyara meutuwah. Nak meukuteupue lagée nyoe balasan, kon dubnoe jameun kupeubuet. Nyan ka lheueh keujadian bak sahabat Nabi, watée meuninggai salah sidroe sahabat, na peureunah neukheun, soe gobnyan? Abu Musa Asy'ari. Soe Abu Musa Asy'ari? Nek daripada Asy'ari, Imam Asy'ari. Ha? Pakar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Abi Hasan Asy'ari. Nek geuh Abu Musa Asy'ari. Abu Musa Asy'ari nyan sahabat Nabi Muhammad, sahabat Nabi nyoe. Utusan khusus nyang neujok lé Rasulullah untuk duta pendidikan keudeh u nanggroe Yaman, watée ban-ban ureuëng Yaman jameun geutamong Islam. Dua droe geukirém ureuëng lé Rasulullah. Nyang peurtama Abu Musa Asy'ari, nyang keudua Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal membidangi ilmu fiqah, Abu Musa Asy'ari membidangi ilmu tentang qiraah. Untuk peurunoe Quran ureuëng Yaman dah. Cucoe gobnyan Hasan Asy'ari. Maka, óh watée keujadian lagée nyoe macam, ureuëng mandum-mandum meunyeusal. Tanyoe na tabeuet simalam sijeuem, nam kuteupue meunoe kon kuat beuet 2 jeuem. Lé ureuëng 2 jeuem, nam deh 3 jeuem, lé ureuëng 2 jeuem, nam deh sabe-sabe ju. Tapi nafsu tanyoe han teurimong. Ureuëng nyang hana peubuet amal keubaikan sama sekali, trok lam kubu ubé-bé raya geuranggong. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Nak meuhana na kumaté ku ilée, ya Allah, neubri watée keu lôn siat treuk udeb. Keuneuk jak ibadat siat. Neupeugah lé Allah, "Wala yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Meunyoe ka trok watée, hana lé watée riwang. Kabeh keuseumpatan ka lheueh tajok, geupeugah lé Allah. Maka syedara meutuwah, sigohlom teujadi peunyesalan. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Taakui ngon han taakui, tapatéh ngon han tapatéh. Meunyoe ka maté tinggai tapreh sagai geulanggeh lé Allah. Peue geulanggeh lé Allah? "Tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Tunggu saja masa dan waktu ketentuannya. Nanti pada hari kiamat, semua koper yang pernah geutanyoe miliki inoe dalam dunia, nanti pada hari kiamat semuanya akan dibuka oleh Allah. Tak ada satu pun yang cacat, tak ada satu pun yang terzalimi. Apa yang kamu bawa, apa yang kamu isi di dalam koper itu, maka itulah yang akan kamu dapat. Wa in syarran fa syarrun, wa in khairan fa khairun. Baik isi kopermu, maka baik pula balasan bagimu. Jahat yang engkau masukkan dalam tasmu, maka itu juga yang engkau akan dapatkan balasan di akhirat di atas keadilan Tuhanmu. Man nyang berhasil, soe? Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang bisa lepas daripada neraka, wa udkhilal jannah, dan geubri watée lé Allah Taala tamong syeuruga, jeuet tajak ateueh tutoe siratal mustaqim, tareumpok peuduek jaroe, tapeureumpok peuduek gaki dalam syeuruga Allah. Faqad faz, maka kamulah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Nyoe uroe nyoe ku kon pakat meulet-let lam donya, hana sukses lam donya nyoe ka keutan, kacok sukses-sukses keu kah. Daripada bak tamita sukses lam donya, céh cong teuteungoh uroe kiamat. Hana empat dong teungoh ideh, ho nyang tajak göt. Keuleuboi tanyoe sama meureumpok ngon ureuëng, na ka teurilôh. Hai tanyoe hana pangkai. Sapeue teutan, teutan nyang ngon kok grong-grong. Ya, tanyoe wéh-wéh, khém-khém lé gob, hai khém. Cukéh lé, na ka teurilôh. Hai, na ka teurilôh. Tapa tanyoe dua didi. Na gob tajép-jép ié di bak kupi nanggroe. Ha, sama-sama peugah miet hana taloe jeumô. Meusu ka. Sama-sama tanyoe tapeupah-pah miet deh. Iseuôt lé ureuëng nyang memang agak bereh bacut. Hai. Ikei hana kureumpok peupah urusan kah droe hana bereh lom. Ka ci jak laén dah. Kan lôn mantong ngon kah ramé cit. Ramé na ngon laén. Makna sukses peue? Lagée neumaksud lé Allah. Kan sukses meunurot tanyoe, Teungku. Sukses meunurot Allah, sukses meunurot syariat, sukses meunurot Rasulullah, zuhziha 'anin nar. Ayah yang sukses adalah ayah yang bisa mengantarkan anak istrinya masuk surga. Ibu yang sukses adalah ibu yang bisa membawa keluarganya hingga sampai ke surga. Toke yang sukses adalah toke yang bisa menyelamatkan orang kerja bersamanya hingga masuk dalam surga. Beginilah, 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 dan lagée nyan keuh hal-hal yang sepadan dengan dirinya. Tapi, geutanyong lé Allah Taala, meunyoe meunurot droe keu malaikat, nyan manusia nyang tinggai lam donya nyan, soe ramé meunurot ka ngieng lé droe keuh, soe ramé nyang rhot lam nuraka ngon awak tamong dalam syeuruga? Siapa lebih banyak yang sukses dengan yang tak sukses? Malaikat hana geuteupeue jaweueb. Dudoe geuseuôt lé Allah Taala, geujaweueb keudroe lé Allah. Kareuna geutanyong lé malaikat, "Ya Allah, la ilma lana, hana muphom kamoe, ya Allah. Meunyoe meunurot nyang Droeneuh teupeue, ya Allah, nyan makhluk Droeneuh. Soe le tamong syeuruga ngon tamong nuraka?" Neujaweueb lé Allah, "Le tamong nuraka." Pakon? "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Siapa saja manusia yang dibutakan mata hatinya dengan sebab banyak dunia bersamanya, dia dikelola oleh kehidupan dunia, dia tertipu dengan kehidupan dunia, dia terlena dengan kemewahan dunia. Demi dunia dia rela melakukan apa saja, demi dunia dia menghalalkan segala cara. Yang jahat jadi baik bagi dia, yang haram halal bagi dirinya. Maka, wahai malaikat, dia tak akan selamat nanti pada hari kiamat. "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Tidak akan pernah selamat pada titian siratal mustaqim bagi mereka yang tertipu dengan dunia. Syedara meutuwah, koper geutanyoe cuma saboh, kadang hana trok mubé kitab nyoe pih koper geutanyoe. Koper céh. Peue nyang jeuet tapasoe dalam nyoe? Meunyoe neupasoe donya lam koper nyoe, watée pasoe siat sapo, bék roh lah tapasoe broh-broh. Bék roh tapasoe broh-broh putôh. Bék roh tapasoe ija brôk. Adak beubiôk beugét. Paleng kureueng intan berlian dan permata. Walaupun sedikit, tapi dia itu berharga. Artinya, walaupun amalan kita kecil, tetapi usahakanlah amalan itu berikhlas lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Karena geutanyoe kon ureuëng hebat, tanyoe kon ureuëng kuat, Teungku. Sama-sama leumah tanyoe. Droeneuh leumah, lôn leumah. Lôn nyang na mampu kadang malam nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe untuk malam-malam ukeue nyoe kadang simeulôn peugah hai. Karena masa geutanyoe juga terbatas, kesehatan geutanyoe terbatas, dan masa kita bertemu juga terbatas. Selama geutanyoe mantong taudeb dalam donya nyoe siat sapo, mari syedara meutuwah, fazakir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, saling mengingatkan, karena saling mengingatkan itu akan menjadi sangat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Jangan masukkan dunia semata-mata dalam koper yang telah dititipkan oleh Allah kepadamu. Tanyoe na geubri kotak lé Allah Taala sapo-sapo. Kotak nyan keuh umu geutanyoe, usia geutanyoe, masa tanyoe dalam donya nyoe, itulah koper kita. Maka tolong carilah barang-barang berharga, masukkan di dalamnya, jaga baik-baik, jangan sampai diambil orang, jangan sampai barang geutanyoe dirusak lé ureuëng laén. Insya Allah, nyang lôn peugah nyoe tanyoe muphom, nyang lôn sampai nyoe tanyoe mengerti. Semoga apapun yang materi yang tanyoe sampaikan malam nyoe, teukeudi meunyoe salah lôn lakée meu'ah, teukeudi meunyoe bermasalah juga lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk-rayeuk that meu'ah bak ureuëng droeneuh. Karena lôn manusia biasa cit nyang hana mungkin sempurna dalam segala-galanya.